luar sekarang. Luar biasa kencang. Allahu Akbar walillahil hamd. Inilah yang terjadi saat ini di kota Mekah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lihat ya di luar ya. Allahu Akbar. Ini seperti angin puting beliung. Allahu Akbar walillahil hamd. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tuh, pada masuk tuh. Kenceng banget angin ini. Ini tiba-tiba di kota Mekah ada apa ini? Badai atau apa ini? Allahu Akbar. Tuh, plastik tuh. Tuh lihat plastik tuh. Oh, mau di video katanya. Allahu Akbar. Di Mekah ini ya, Mekah. Mekah Jintura, bah. La ilaha illallah. Tuh lihat ya. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Tuh. Paburiak. Ini Ini kalau siang lagu. Iya benar. Pantesan sih saya kok ngomong kok udah. Tuh. Iya ini kok berbelit-belit anginnya ya tuh. Iya. Plastik sampai goyang, terbangan. La ilaha illallah. Udah mari. Ayo. Siap. Kita pulang dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Seperti inilah keadaan kota Mekah saat ini. Allahu Akbar. Hujan debu. Allahu Akbar walillahil hamd. Ayo. Bismillah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Lihat ya tuh di luar. Astagfirullah. La ilaha illallah. Ini anginnya benar-benar kenceng. Allahu Akbar. لا كله دحين يكسرون. طيب. Allahu Akbar walillahil hamd. يجي رسالة خلاص ورني عسكري بعدين. Ini bener-bener kenceng banget anginnya. Saya mau pindah dulu ke sini ke depan. Lewat sini aja lah. Karena memang angin di luar sekarang luar biasa kenceng. Allahu Akbar walillahil hamd. Inilah yang terjadi saat ini di kota Mekah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Lihat tuh ya angin. Semua berterbangan. Plastik-plastiknya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kang, hati-hati Kang. Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Ini berarti apa Kang? Badai apa ini? Asmara yang dan Badai angin apa ini? Sitohang? Sitohang. Apa sih? aduh saya nggak bisa lihat ini. Iya debu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Sampai segini ya ada musim seperti ini di kota Mekah Kang Alman ya. Iya, ini gubar terparah ini. Nggak ada hujan, cuma angin kenceng sehingga plastik-plastik berterbangan, debu-debu, pasir semua terbang. Ini menandakan akan pergantian cuaca. musim. Iya. Ya, Ini kalau datangnya di siang hari, ya, ini langsung gelap karena ini datangnya di malam hari, jadi emang udah gelap ya. udah gelap. La ilaha illallah. Ini menandakan sekali lagi akan perubahan cuaca. Akan perubahan cuaca ya. Iya. Berarti yang terjadi akan perubahan cuaca. Ini kalau ngisi bensin sekarang bahaya juga kemasukan Ya, kemasikan debu. asmara yang dari Pelan-pelan Kang Alman ini. Untung ada lampu Kang Alman ya. Kalau gelap ini. La ilaha illallah tuh semua tuh ya. Angin berterbangan, pasir ada di atas. Dunia gelap dengan debu dan pasir, angin kencang. Aduh, ajrug-ajrugan juga tuh. Kelihatan, guys. Nggak kelihatan lagi. La ilaha Tuh illallah. nggak kelihatan, guys. Salam. Tuh angin ini pohon-pohon pada joget ya. Roboh ya. Tuh. La ilaha illallah. Oh, ada petir Kang. Iya, ini habis ini hujan. Tuh roboh Kang. Ini pohon
Pohon tumbang ya. Tumbang di Kembali taman. La ilaha illallah. Zikir aja Kang. Astagfirullahalazim. Tuh lihat ya. Hati-hati Kang Alman, kalau kita jalan seperti ini jangan dekat pohon ya. Jangan terlalu dekat dengan pohon. Tapi dekatlah dengan Tuhan. La ilaha illallah Kang, hati-hati Kang. Hati-hati jalannya ini. Ini soalnya anginnya benar-benar kencang ya. Nah, ini udah parah ini. Iya, kalau siang hari ini pasti gelap Kang Alman. Gelap, langsung gelap. Ini kejadian seperti ini tuh tahun 2000 berapa ya? Pernah ngalamin Kang Alman ya? 2009. 2009 tuh langsung dikawal oleh polisi itu. Diamankan ya. Tuh, ini lampu-lampu pada berjatuhan Kang Alman. Lampu murur. Ya Allah. Tuh sampai apa itu? Ngajungkel ya. Ini gak kelihatan kamera ini. Iya. Burem. Coba nyengir, buka nyengir lah. Apa yang nyengir? Gigi? Langsung kosek gigi. Iya benar. Kalau kita keluar mobil ini pastinya banyak pasir yang masuk ke mulut. La ilaha illallah. Luar biasa. Kalau bawa JMS ini, kalau bawa mobil saya ini. Iya. Tuh. Ya Allah, kencang banget anginnya. Langsung gatal. Tuh, kursi ada di tengah jalan Kang, di pinggir jalan. La ilaha illallah. Coba kita lihat ya ke depan kira-kira apa yang terjadi. Karena kita juga belum tahu ini selanjutnya seperti apa. Mudah-mudahan tidak terjadi hal yang diinginkan di depan kita. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Tang, ke kiri Kang, ke kiri Kang. Tuh banyak yang bertumbangan ini pagar-pagar ya. Pagar asmara. Nah, ini yang di belakang untung diikat ini. Allahu Akbar. Nah, sekarang setelah angin kencang akhirnya turun hujan di kota Mekah. Allahu Akbar, kota Mekah diguyur hujan. Iya bos. Masya Allah. Tuh Kang Alman langsung menelepon Teh Feni ya untuk mengasih kabar. Tadi kamu waktu telepon badai debu. Allah. Sekarang hujan. Hujan nih sekarang nih, kota Mekah hujan setelah badai debu. Iya Sen. Allah. Iya, aku pas nyengir tiba-tiba ada badai debu. Kang Alman curhat langsung. Buat gatal langsung kulit ya. La ilaha illallah, ini kenceng banget anginnya Kang. Udah. Ayo. La ilaha illallah. Yuk. Petir juga ya. Nah, ini ada terowongan. Allahu Akbar. Kita akan melewati perkemahan Mina. Nah, kalau di sini badan debunya masih bisa di sini. Iya, di sini masih ada debu nih. Berarti sebentar lagi insya Allah akan masuk musim dingin. Ketika sudah ada angin kencang, kemudian hujan debu, Badai pasti berlalu. badai apa namanya? Badai debu ya. Badai pasti berlalu. Mas Kang. Aman. Hujan lagi, kencang hujannya. Ini di Mina. Perkemahan Mina nih. Kita lihat kemah-kemah Mina ya, kehujanan yang kemarin sudah terpakai oleh jamaah haji. Dan sekarang kosong ini, nggak ada jamaah satupun di sini. Sampai kepeletekan ya, kedengeran ini air hujannya. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Wah. Mulai terdengar petir ya. Allahu Akbar. Pelan-pelan aja Kang, kita ke kanan Kang. Kanan Kang. Kenceng banget ini.
Tapi deras Kang ya hujannya ya. Hujan deras di kota Mekah. Sederas rezeki saya guys. Ini kalau misalnya hujannya seperti ini terus, Kang, pelan-pelan Kang. Jalannya tidak terlihat ini. Jadi para penonton bisa langsung menyaksikan ya ketika turun hujan di kota Mekah. Apa ini yang halangi di jalan? Trip ya, jatuh. Nah, kita dekat Jamarot nih. Ini depan kita maktab 112, 111. Kemarin waktu hajian di sini nih tempatnya, kemahnya. Kemahnya Pak Ridwan Kamil di sini kan nih. Iya, ujung. Yang ujung nih, yang paling pinggir jalan. Alhamdulillah satu maktab kemarin. Jamarot gelap juga Kang ya. Iya. Nah, ini Jamarot di samping kiri kita. Tapi terlihat di kamera terang Kang Ahmad. Saking bagusnya kamera. Jamarot di samping kiri kita. Ya alhamdulillah sekarang saya bersama Kang Alman sudah berada di depan rumah. Jadi seperti inilah cuaca kota Mekah saat ini. Apa yang terjadi Kang Alman? Wah, luar biasa. Ini fenomena yang langka. Jadi hujan. Pertama badai debu. Badai debu. Sekarang hujan. Luar Ya. biasa. Tuh, baru aja hujan beberapa menit ya, airnya tuh lihat tuh. Nggak kelihatan ya? Nggak kelihatan guys. Nggak kelihatan ya? Iya. Jadi kirain mau kelihatan Kang Aman. Baik, sekarang saya bersama Kang Aman mau istirahat dulu, masuk ke rumah. Iya. Itulah informasi terkini cuaca di kota Mekah. Tadinya kaget Kang Aman ketika Kaget, apa iya. namanya anginnya berputar-putar, Luar biasa. kemudian plastik berterbangan. Tentunya kalau jamaah haji yang pertama kali ke Kaget, sini takut atau itu. jamaah umroh pasti kaget Kang Aman. Iya. Ada cuaca seperti ini, seperti angin puting beliung itu ya berputar-putar. Allah mudah-mudahan semuanya sehat selalu ya Kang Aman ya. Allahumma shayban nafi'an. Allahumma sayyiban nafi'an, mudah-mudahan hujan ini pembawa berkah insyaallah. Ya, jangan lupa mampir ke channel Kang Alman. Kita doakan untuk teman-teman mudah-mudahan segera bisa melaksanakan ibadah haji ataupun ibadah umrah. Amin ya rabbal alamin. Kita pamit dulu Kang ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.